Helo na, beth fyddwn ni'n gwneud yn y fideo yma yw gosod aseiniad i grŵp, felly dwi'n mynd syth mewn i'r dasg, clicio ar aseiniad, wedyn ni traethawd byr, traethawd ar beth bynnag, a wedyn dwi'n mynd anfon i'r grŵp dychmygol yma eto, sef 12 celf, a dwi hefyd yn mynd i gynnwys wedyn ni cyflwyniad PowerPoint defnyddiais i yn y wers. Felly ai hôl hwnna'n gloi. Dwi'n mynd i ddewis a lan lwytho fe. Yn ogystal yna, dwi'n mynd i anfon dolen at wedyn ni rhywbeth ar YouTube. A fe dwi'n gwneud, dwi'n bod draw yn YouTube, dwi wedi dod o hyd i'r ddolen i rhywbeth Art Attack, os cofiwch chi Art Attack, sef fideo arno fe. A wedyn dwi'n mynd i anfon nhw, dwi'n meddwl ar ôl y wers fori, felly dydd Llun, dwi'n gwybod bod nhw gyda fi gwersi yn y 2, lle na'i siŵr bod e lan na erbyn 9 gloch wedyn ni. Oce, geith e fynd i'r grŵp. Jyst wedi sylwi bod fi wedi'n ngofio roi'r diwrnod cau, a wedych chi beth mae am hwn yw gadael y diwrnod cau heddi a gwneud send now, achos bod angen i fi ddangos cwbl o bethau i chi ynglyn â fe. A dyma fe wedi llwytho. Fe fydd pob disgybl yn y grŵp yna yn medru gweld dolen sy'n mynd â nhw'n syth i'r fideo, ond bydden nhw hefyd yn gallu gweld y PowerPoint defnyddiais i yn y wers. Yn ogystal â dyddiad cau a unrhyw fanylion arall. Iawn. Bydd newn ni nawr yw edrych ar y sgrin o ochr y disgybl, a dyma fe. Dyma disgybl 1, dwi'n mewn yn edmodo nhw nawr. Y sylwch chi fod y traethawd byr wedi troi lan fan hyn, yn ogystal â yn y notifications, iawn, mae'n gweud one assignment yw, a dyma'r un sydd angen i nhw droi mewn. Fel yr arfer wedyn, maen nhw'n gallu troi hwnna mewn, clicio fan hyn, a wedyn bydden nhw'n gallu ymateb i'r dasg. So, newn ni'r un peth fan hyn, newn ni esgus nawr, taw ni yw'r disgybl, dyma'r gwaith. A wedyn, newn ni esgus bod y person na wedi gweld yn ddiddorol, a wedyn, newn ni lanlwytho dogfen o'i ochr nhw. Iawn ni'n esgus am y tro, dyma i gwaith nhw mewn ymateb. Beth newn ni rhywbeth syml. A wedi hwnna mynd fyna, newn ni gweud turn in assignment. A mae hwnna nawr yn mynd nôl i'r athro yn syth. Felly nawr ewn ni nôl i weld beth mae'n edrych fel o'n sgrin ni, fel athrawon. Os ai notifications, dwi'n gallu gweld fan hyn bod un wedi cael ei droi mewn. Dyma fe, o traethawd hir oedd gynned, dyma ni traethawd byr, ewn ni gael pip arno fe. I weld sy'n mae'n edrych, a dyma fe. Os gliciau, dyma darn pwysig, os gliciau fan hyn, bydd e'n lawr lwytho i'n gliniadur i. Ond os gliciau fan hyn ar annotate, gallai anodi'r gwaith a marcio fe yn syth. Felly dyma waith disgybl 1. Os gliciau ar comment fan hyn, mae yna 3 opsiwn. Point, comment yn syml yw, gallwn ni weid, pwyntio fyna mewn sylwad diddorol wedyn ni, a gallwn ni'n rhoi nhw ble bynnag, iawn. Yn ogystal wedyn, dwi'n gallu tynnu sylw at ardal, ymddeiriadau, dwi'n gweithio wedi gweithio fyna dy fi. Nawn ni fe fan hyn. Aneglir wedai, bod efallai bod y sylwadau yna'n aneglir a dwi ddim yn deall nhw. Yn ogystal o wel, a hefyd wedyn dwi'n gallu uwch o leio, lle dwi'n defnyddio hwn gyda'r cod cywiro weithiau. Er enghraifft, gyda sillafu falle'n felyn, byddwn ni jyst yn rhoi ys mewn fyna, lle bod cam sillafu fan hyn, byddwn ni'n rhoi ys mewn fyna, ac yn y blaen, defnyddiwch chi'r lliwiau fel ych chi'n dymuno. Gallwch chi hefyd gwneud pethau eraill, fel os ydych chi am i nhw i dynnu pethau mas, mae yna opsiwn i strike out, iawn, fel yna, ac yn y blaen. Mae yna llwyth o opsiynau. Be sydd yn gret, os dim lle i gau fan hyn, dwi ddim yn goffo wneud save neu unrhyw tebyg i fyna. Dwi jyst yn cau e lawr ar y top fan hyn. Unwaith mae hwnna'n cau lawr, mae e'n mynd syth nôl i'r disgybl. Mae'r disgybl yn derbyn gwybodaeth yn dweud fy mod i wedi marcio y gwaith yna. Be sydd eisiau fi wneud nawr yw rhoi gradd mewn neu beth bynnag. Mae rhoi marc mas o gant, a gradd, a hwnna, a sylwad, a newn ni edrych wedyn o ochr y disgybl.